Molweni babhem, silapha eCasino eMbizana Cultural Festival. Namhlanje nentwana yam uzozitsho uba ungubani neziduko zakhe nokuthi eyi-artist nje wenza ntoni. Igama lam ndinkatyhi olwami owala eBhizana. Mna into endiyenzayo acting. Njengoba ndisenza i-acting ke iziduko zam boonzabo omakhokhozelo omanzalo ihlwilo omangcobo omancwane. Hayi ke nani ke into enintsi nizoyibona phaa ngaphakathi. Into enintsi siyibona phambili ntwana yam. Khawusityele ke mfethu uba wena yintoni oyithandayo ngoba limpondo. What I like ngoba limpondo ngokuba most of the things zihambelana nam because into ene-culture phakathi ndiyayithanda. Yabo, into ene-culture, acting, like nokuveza amaqhawe akudala. Amaqhawe ethu asizise enkululekweni, everything nje. So amampondo amancinci afana nawe abasakhulayo yintoni ongabaxelela yona ukubakhuthaza nokuthi bagcine njani isiko labo? Hayi ndingabaxelela uba nje be proud of being black kuba uba ngumntu omnyama you have most of the things, into ezinintsi awuzidingi unazo. Zikuwe egazini. Ndibulele ebhuti wam, ndibulele kakhulu mfethu. Silapha eMbizana Cultural Festival kubo.